Lo que debemos de hacer es conseguir unas ramitas. Samantha, ve por unas ramitas. Ya conseguimos aquí las hermosas ramitas. Vamos, perdón por no saludarles, pero es que pues, le hicimos a la y se va. A ver, no deja hacer luz. Muchas ramitas. Y ahí sí, vamos a contar así. Listo. Y ahora necesitamos cachitos de hojas. Hemos encontrado una hoja. Permiso. Permiso, cámara. Uy, no. No, necesito. Esta. Suelta aquí, suelta eso. Aquí tenemos un encendedor. No jueguen encendedores. Pero así los digo. Quítese. Quítate, Ángel, tú también. Excuse me Permiso, por no Samantha. subir videos. Permiso, Samantha. En realidad no tenemos ninguna experiencia. No, Pero lo vamos a intentar. Ángel, deja de sonarte los mocos, por favor. Y ahorita otra vez lo hace, ¿no? Y así quiere que sea tu novio, ¿eh? Imagínate que cuando tú quieres con él y se besen, tú le chupas los mocos. Ay, qué asco. Nena. Tengo miedo. Yo no. Es que el encendedor se va a hacer para acá y me voy a quemar el dedo. A ver. Ve, Pues con inténtalo. una hojita. Ah, sí, cierto, ¿eh? No, con una ramita. Préstame una rama más grande. Ya se acabó el gas. Miren. No lo gastes. Ya se acabó. En realidad, miren esta parte. Ya, Samantha. Póngale para acá. Samantha. Ahora, esta ramita. Ya regresó el Qué gas. miedo. Cuando esta ramita tenga fuego. No fue. ¡Ah, puto! ¿Te quemaste? Sí. No mames. No vea. Ah, ya, listo. Bueno, nosotros lo que pensamos en nuestra. Quítese. Hay que quemar En nuestra hermosa. En nuestra hermosa mente Agárrala tú. es agarrar una hojita. Miren. Ya. No Déjala. jueguen. Ahora no mames. Deja ver, vamos a ver lentamente cómo se derrite. Y si un poco. Agarramos más hojitas. Así. ¡Hala! Me quemé. Ahí está. No tenemos experiencia. Oye, no, nos van a regañar, ¿no? Ah, esa es mi compañera. ¡Se descontrola! Ah, mira, aquí sí. Písalo, que tú tienes aparato. Písalo, no. Aquí sí. Sin miedo. Písalo. Miren lo que estos chamacos hicieron. ¿Ves? ¡Oh, por Dios! Sus hermosos ojos. Ya. Písenlo siempre, eso siempre, písenlo, pero cuando sea fuego leve, ¿eh? No es cuando sea fueguito. Graba hasta que nunca pare. Siempre písenlo, pero tampoco es como de una llamota y lo voy a pisar. No, como de esas cantidades. Tengan zapatos. Se los recomiendo, literalmente. Excuse me si hago videos así largos, pero es mi forma de hacer. Niños, nunca hagan esto en casa. Nosotros estamos bien idiotas. ¿Verdad, Samantha? Literalmente, porque es neco inútil. Bueno, literalmente, cuando hagamos en pequeñas cantidades, o sea, como llamitas chiquitas, písenlo, pero no como llamotas porque se pueden quemar el pie. O cuando ya cuando ya pierdan el control, agarren como un trapito húmedo. Así que, gracias.